mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM ayuari ayichi size ao nabego ni chirangi ao mkonya bali black sheets egati ibintu binde vinge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetra search number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores. The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wira biana ndo manchumo ligiriria chinsa ninye chabona magoroba ikiunga chinsenye asenchira yobwikiranu nkomanye ayitwa bereto gukwariganiria asemeza ito ya mangana maya Wilson Makori nere toli nere kurugalia sensemo yebimanyirio isaranso ikengoletere yemo aseyemo na incheni gonkuru kwa Ruth Kemunto. Aye chinsanye abamenyi bekenyoro kya Buyonge imeyegetuke bomachoge chache me county ya Kisii litukolera rero nigo benyora aso kongusana no gotindi egati yabasaye bekenyorekyo amana bobisa kurwa National Youth Service NYS abo balentete umubere boyo mu bwabasaye kurwa asensemeyo nakolengana muna abantu beyamate nyagusira Samson Nyanga Utumbo nigo alenge asekyombe kya NYS asensemo ya yata ime county ya Machakos kurende akabaga kurusi bomoyo wetera aso wesungia nechinga ki umuberoye olenge kolentwa obotukubugukira litkolia lero abasaye bekenyoro nigo baserete bali bonse babwato umuberoyo nakoyira ni weika asenkendo yogembo magega yaye nigo umuberoyo obagokurusi wa senkendo nakolentwa nakolemwa nembera kolemwa na umuberoyo koenigwa amatanga atakoliri umuriketo Gilbert Kobi naikirana ase ya Mateyo na gutwaliganiria orobotyuru nime ase ekenyoro gya Buyonge ime ya machoge wachache ase amuchiyo igonya takuba gutwata bututukanu nyuma y'umusaye nyatakuba kwenda gusomera NYS ya sensemo ya yata Machakos nyakoga koleto umuberoye wotigwa sensemo yiga mwana yagusira umuchi corona NYS ali muchiogirigiri akamanya kugenda keroba tire attachment yali baguchikoena na huduma ya community agaji akaba paste asitokuruka yata substation ya NYS abasaye barenge no burobone nigo banyata ko bakuminyokia bari baratu mu biro yiga nabayigo bari bagati mu birense nigo bayirane tu mu biro wikenkendu yogembo nabayigo asabanyara ko wakoyoreta litukulia lero chasa marieta ngoro kwa umwana mu jobo choki mwana yosirete no mwana boe kasini ya nenkaira igo mune family nigo toichane tekera gare ngo mwana bye ko mu murase ngero chakawera family lakini bona bahati mbaya usire Yonda itekoira neria ba amate na basane na kubwama na abana baba gutokonya kuri mugo ina ngambiyemo ikiagera kero magosari itikoro betana make ugo kuterera ni kwaba nigo baita babuango akia kwera ba muretire toko mwenyi ukera ibe nabo yuko moje gatokoriri korende mu bironyana kuvuga kurusi wa senkendu yogembo na gutugutwa limo lyoka ase ansemeyo
Nigo batanganya gusira niganya twa kwengenta aso gwesungia somote asense miyayata aso botuki utaranya ko bokoro kia ikire tanda ko gusira kwae bamurigi asale ubutuko bagukigenda asa kurara ili kiagara mutuko yarenge bakanyore gitanda ikiribusa mbamonyo ena asesimu simie yali bakoira ni rino mukuba ta ubusiri bagate bwaso ekuligi itinde combo ikiagara bita tale gosoka abasikali bande mbale bakulinda gate ekero bakigenda wikiase metere asema se bakurara yali banyora umwana uyu usiriri obugima bwaye asomote nararinge kurwa sekenyoro kia buyonge ensema ya umachoge bwa chache ngori gwaterega temba maritane nje Gilbert. Rituko ria rero abantu kurwa chinkongo ao nigo baba bagusangirikana asegeti gia itierio imeyo mochosunika ebunge ne yabonchari asomayega gukomwenia hani bahati umoroki wa OPP2 oyobetega kumirana na makulia ye amobasukano asogoitu abari ao bakora wonere wakili Cliff Ombeta nigo balira obwene bwa bana buchinga kibabere bakugikirege korekyo na kolira yogo chigutenena nechia mate oiko bwene bwabo bwa tokiri dipona sanya otwariganirie oroboti oru ase ebirero byokomwenia omoroki wa OPP2 and Bahati kurwa ase skuru ya Angelic imeyo muchosundeka gotoke bunge ya Bonchari. When times are hard, friends are few, but Jesus never fails. Ayamaiga ya baroki wa Amona Stacy gotocherwa insechi kibere chairire abarai ao kurwa sorgongo ruagusi nigo baikirana asomoyegoyo bakoragwa no yokuriye kerogo kyobojumbe meye bunge ya Bonchari omwakili Cliff Ombeta. You cannot trust abana bao batarisiko. This is because of insecurity and lack of leadership as Amagana security. Ase vainana amagombabo na kugikiria engane ye gabororo Abasanje mororo. We protect ya abakungu tubanjete, but this demon koita abana babere at the same time must be found and punished in equal measure. Babere no mochano monene bono twasilwe stokubeka abana baita bakenga itoko babisa. Kento kirigi akolekanete ntogendrete goteba nga justice for umwana sisi tunalia wamama kutoka Bonchari and we condemn this. Pigeni magoti chini, huyu mtu asipate amani. Hiyo tu ndio tunaomba kwamba hawa watoto ni watoto wadogo na mimi ni mama na uchungu sana. Sense muyende abangina baruo kuralia kugochigosoka ase para na gokoro kurobekana. Kamoranje. Egento mwakorera tabana aba. Nyasao de gororisa seri. Baragere idioro reri rwabo. Wameharibu familia sao. Let those ones who did that never have peace. That is our prayer today. We are not going to allow our young children to be hurt. Let us pray as mothers and to ensure that justice may be served. Even the courts ensure that justice may be served for these two children. Okubulia kuchase serikali no kwenekia ngachi ya matechiga chia bana baiga banyoriro boene bwabo. Waje uchunguzi ienda haraka, isichelewe sana kama hiyo bado. Isichelewe kama hiyo bado sana, sijui miaka 5. Ienda haraka wakishindwa warudisha hao watu hapa nyumbani hata mimi nitakuwa judge kwa sababu ya uchungu ile iko. Children must get justice. Ndo gotindika this child today tumaye kwenda kato kireto tebe mdatamangana yuaje. We must follow it to the end. Yakoreke igani go kiarolekanire kore tobusuko bonene uchasa bamanyibe bunge yuo kuripotiri kitaseni kiagetembe kurega segeti kia Itierio grounds bigutuka somuchusune kai bunge ya Bonchari county ya Kisii ila nigonkoro kwa Dipon Asanya.
Omujumbe w'ebunge ya Kitutu Masaba Muske Clive Ombane Gisairo nigabaga kora umuroberio anene bwoko igora kwebirasi ase skuru y'oboroso ya karantini SDA imeye ward ya Gesima okona korwa ase ward yo Gisero nigo abaga kurira yo kigwekerania abamenyi borogonkorwa magendero asabayiga beregagwa ketege chinkwana cy'abameriri baye bage siasa na kugania egesa kukyomugusi okwaranelio gelimo nabayigo kumubwatisi Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokoligya ekerogo kyobora ibwenze Polycarp Okara utwariganirie orobachuru gagusanga munerumbe y'abananchi boikirana ko bakirali gwo kwigoro kwebirasi biga astinse mechiga cha karantini mujumbo oyo igani gagendera ko bagakolie ira nganaji kunyara ko bagakweni kibunango sirale chisemi meyense ya Kenya ejo kirakonya abana bataka gwikirania chindoto cyabona gokinia egesaku egento korengana munega tyabanenchi abekirana saja iga bamoko boko nakogokere gitambo kirekeiga ebine birasi kusere tundubali lakini moro chibono tokubwaterana na management skuru ya chakire kubwenera Erasmus to abana baita sagi abagoso thank our MP. He has solved so many challenges that we had. Chavis chingia naye. Chiskuru chingia naye. Bigoto kugosaberanga no toramo naye tutasimama na wewe kitete. Isairo boigo nigaira libageri gana kugendera kubabenga abangi baye bage siasa asatebere ngamba bwati maroranda onsi imeyoro gongoriga rwa Gitutu wa Masaba ase anyara ko bagakuliranga natwe kunyara ko bagakugendera gukora imirimo yaye bwekirano unabalirete chira abamenyishinga gicechi campaign na gukiganigesa kukyo mugusiko bamo elio bangusiramo busobo cyo bunene bore bosyo ega asibune gokoru abantu mbaro batayanjiti mumanya tebo aseki bategetu mwana asomera sabe narita abana motivation ende yonsi obutaka bogendera kobere nka yao nari bacha bagotumia abuno mwakikora nchebuna Gisairo tintageti kora abantu abataka eras mamba rusho botakobwe goetere bimwana ebyeto chipara mocheno karantini machuriati negendera tebona iga keroka matangi karantini ngoetekere ntwa Yarosity financial area erete na machuriati Gesima ngoetekere. Kwa hivyo tutaendelea na kazi. Undu kwa egwebesa gutema gutubagana. Uligia saa ngao waenda okore ibyo. Gisero nigaira libageri gana kugendera gwake tegengatie chinkuma echo chagendera kabachigo Sara nganigo erusa nilikorwa serombe ya Matiang'i egenda bekire bwekire nganoale ase Matiang'i na komubudo mugusiko mwokoboko Fred Matiang'i wosyo bobochojo bonene yentobigo egataba nenje korasore gongoriga bagokera muntu tabasa kucha kubatebinga twachakire kwenda chinchira ibere tofauti njia ni moja gente kenene tusabere nande tusabere Matiang'i kerali tukasakubuka igonde bwensi ogotema na ndogokora gasi na Gachagua ndogokora gasi na Sifuna ndogokora gasi na Kalonzo obuno bulimo na sisi tunataka bado disararudi kwa ile kiti si ndio inche gonkur kwa Polycarp Okara ukubule nigo kwabekirwe asaba ibuli kulinda abana babo bosyo bwerusa yomotinyo yomo eyo erebosyo erigokonya anena sokurwania ebikoli bya marita genkyo asaba n'abanyaruka abigo botumeki bwa maryogo yogo tindia asabana abamura ayangolengana n'umwana sasa James Atande chinga kichebirero asesemo ya Marani meye kaunti ya Kisii asomo yego yuboigo obakuwekerano n'abarai au asesiasa cyaba chikoenekiwa Daniel Ontiri narubate orobote ruasobime okwanegekegeke magega yokoera kwibiriro asigeti kia Marani mea Kitutu chache North ase kaunti ya Kisii Atandi nigasingirire kurwezegeto hasa baibuli kulinda abana babo eliko batanga kurwase mechando au boigo ase kirenga kyogokine birengo bya masomo ase nsemeyo bana bekarwa gochanka abaibuli lenda abana baino na ande twara time gokwanira abana baino mwamanyanga inki batagete issues kibabwate skuru challenges kibabwate skuru elinde ba open up mwaba friend ba open up
erinde to reduce ebinto bune bya abana bakoende sukuru wasanginga muri gotegererwe sukuru amagana naro amange there is a lot of pressure wasangia abana ba result rigoenda ko sali sukuru iga bible renda abana baino baikange bakwa kabe friendly abana baino bategerere challenges babwate baala bagerano n'iki kanisa bagende kanisa ba join ata groups faith based groups elinda bagendera gosomania tutwalege gukerekia mambi asebirere biga bogo bikirinwa nabarai au nabana siasa egati abo Musike James Omocha Richard Okari gati yabande nechinga kicho asensemo ya yomocha nikabulia chinkwana chamaskani nobachano wa siasa wasio buwachori banene bumakogocha boigo bolia barai bona ko maiso igoro yichinkwana chabo echigati abo chibaisa guturubania mulembe asaboigo amakire koko Dr. Fred Okengo Matiangi ninte ine sekero ya chupiri kego jaweka nomination na nje nitake ticket yeli abantu nabange bateneine bari buya kifedha lakini ende bari togo na boeta kurwe kando iga tumanyete na inuna togo kora abantu banga tumanyete na togo kora egere tosuke chimotwe ama ene tutete go ncherio bora ibolense mechano ne mengere sense tigango tosabera nama ya kego igachikura tigatoligererie objectively toligererie positively naende tochore abantu barachikoreto bora bwase kitu chache not bune constituency ne nation yengima buna Kenya kotwacha torero tarero taribanga nane manene kotakiramo mane tenjero okali yako ngero kyo mshia wa malan 2027 yaiki tulikuwa wapenda matangi wale ndio kama Ngrubo terega taseni kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii literane ngoro kwa Daniel Untiri Togo tigana na yubono rituko elimo lioka magega yegeta seni kiga kumurekera abamenyi bekenyoro kia emeroka abale himeye ose ward ya Bosamaro ebungene ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira abo balenge kwe murungania asenge nchoko basomo suntekelima wetera sogo tatuara estima ekegeke kia edire nigo mujumbe webunge yo Musike Steve Mugaka abereka gutalira ekenyorekyo na kuliira yewe chikobarwanirira anene ase bunge eliko enekia konyora balestima ase chinsemecho Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samoei Ruto, nimesimama hapa West Mugirango Bosamaro Ward Emeroka Village na hawa wazalendo wanakutambua kama rais wa Kenya. Na wanasema wao wako na wewe katika tunatuta yako na nebyara. Tunakuambia Mheshimiwa Rais, sisi tuko na wewe katika safari ya na ndio sababu rais wetu nataka kuomba msamaha. Kuna viongozi walikuwa wanaleta cheche ati kuonyesha watu wa Bosamaro Ward ati watu wa West Mugirango hawako kwa serikali yako, kiasi kwamba ile pesa tulikuwa tunaletewa na Opiyo Wandayi ya stima imekanyagiwa kidogo. Na mimi nataka kukuomba rais wangu, tafadhali siku ya Jumanne nikiita jina yako kutoka bunge na ujumbe wa watu wa Emeroka, tafadhali rais useme neno moja tu na stima ipatikane hapa. Na watu wa Emeroka wameniambia, Mheshimiwa Rais, wewe ukitumalizia maneno ya stima, wewe ukitumalizia maneno ya barabara mwezi ujayo kutoka Bondeni mpaka Magombo iwe ya lami, wewe Mheshimiwa Rais enda hesabu kura zako 2027 na utapata sisi ni ndio tutawenye. Nere sababu na chire wa kanse kubokerera ngaga kina nyolire chisebia iga Emeroka.
Omubasolero nigo abasae kurwasi kiombe gya bunge la mwananchi ibyo cha munene Nairobi babere bagwesokia na kubolia omuraibi kiama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kubaterana na Dr. Fred Matiang'i maisomarore asobora ibwenze 2027 ukwana na baliki bamwana imeyo mucho Nairobi nigo babere bagotababuna nigo babere bakwebanga boikirano asechinse mochonsi meyense ya Kenya eri kumurusi Dr. William Ruto asekirwo nabuna gotumanya omurikito Pius Okemwa Biyogo chinga kichu niko babere bakugikiria abasaye bali baguturubania emesangirekano ya gisiasa na goteba nige koleta ebichembe bochase omukenya Nabarai kurwa sensemo ya bunge la mwananchi kurwa somucho Nairobi naboigo abubako koboko ensemeri kwa meria serikali ya Kenya Kwanza ukwana nabari kiamangana sensemo ya jivanje meyo mucho Nairobi niko basegetire na goteba buna ugo chamo kwa barai abo niko gora chikokonya ense ya Kenya ko Rusia asobo somba ya rekanire bono ukwana ekerekyo niko basegetire Musike Kalonzo ko eneke buna nero nyare ko bogo esokia ya mase mona ukubwatire na Matiang'i bunencheremo yogo sukiense ya Kenya mutwe eliyoko Rusia Ruto ekerokyo president. Kuna hofu kwamba combination ya Matiang'i na Sifuna inaweza fanya Kalonzo atoke. Lakini tunataka kusema hivi, kama Kalonzo kweli anaamini katika mabadiliko katika nchi and this is not about selfish interest, haifai awache upinzani na wakubaliane kwamba ile ambayo wataagree mtu asikuwe msaliti. Kwa sababu saa hizi hata Kalonzo atoke kwa opposition arudi pande Ruto, hakuna watu Kalonzo anaenda nao kwa sababu Kambas are suffering like other Kenyans. Kwa hivyo hatutaki mtu asaliti opposition atoka aende pande Ruto, atakuwa ameenda peke yake na atakuwa amesaliti wa Kenya. Hiyo mwaka mtu Matiang'i atenene imara. United opposition ni ungane pamoja kwa Western, Nyanza, Nairobi, Rift Valley paka basigizi bonse bamwire. No balega igato ko Ruto. So ayeni ngotete gotama. No enkalonso tu amokanya ngito basa kosuka. Sifuna otebrenga omuromo kale no alamo na intu. Nasensemo yende niko bagikeire okoba orogwechigun abo banyarko bagoita abantu nabo igogosario morembe hanemono chinga kichiage siasa. Nchoma nyemne chairman nali kero mu inspector general police lirube. Inkamotebi within 3 months or 6 months akori ndego kwa organize mu Kenya. Ansire yabake umbuga nkwara abamura bali babwatu alia mbara obatikete bali batatu batara abwatu mastermind na ane nali gete county commander police ya Kisii county inkamotebi konye gunza umbako bwatu in the next 1 week mwalo jali ngo mulikali rube na ane namotete konye mbako bwatu aliza inage ndenka osamba na mantoji kwa na yokumulusi office because njira teto atwachi guns Kenya inspector of general police na maete na ane next week na ondo office yae ndete kuwagishanga Kenya wiketwale order. Ebyone birengerero byabasaye amasemo kuruwa sorongo rumo cyo Nairobi anemono bali batenete bunge la mwananchi mense ya Kenya. Abanyarko bawukonera anemono yoko babori abasaye abagwe sonania asamangana yobogun gose ogosaria gose kiburaburwa se siasa koneke bana abanyarko bagwetanga bunenchereyemo yo konya egesa kuna boyo kogenderere siasa ya Kenya bune bangere neri chiko. Ko reporter getaseni kyagatembea amasemo kurugiga iga ase amaga cyo cyo Nairobi ngoro kwa Pius Okemwa Biyogo. Manchumo ligiriria tunyoro mutimo komoke ase kionga chinsenye kurende ase kagetali getambe nande ningirane eliongendera gukomanya tubasa gusukare. Eduka ya Uhuru Superstores yego toke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase ci company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingene kurwase ci company ao amajyane kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro
totigara magega agirira rero bwikumburire ibintu biga asiri guriria mubuko asamange tutarire asinsemo cha Uhuru Complex eyerangi na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchibo songo bakere simgwetera set number chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigogo kinya ebyasara byaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiurigo seti nsemo chinde ebe ni supermarket otagete koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event ao unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetera asinamba 0143567165 gosi 0704765412 wigo nabukututalira asi chabizi chetu imeyo muchomo songo asamagacho Uhuru Towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gosi ebengi ya Kenya Women kinya obunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Karibu na andu mwanchumo ligerilia asensemo ya kabire kiunga chinsenye elio niandara wokomanya. Makonyi bo muraibu ensi ya Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki nigabere kagote babune serikali nigo yaberege kobeke mirobali ensemo eliko ene kibuna ngorwaniro murakera na bwego muchando bwenchara aiga asense ya Kenya. Okwana litikolia lero nigabere kagote babuna wetera serikali mo Kenya tayo urachikonyora kagwa usora chigotoka no wakwa wenchara gosomurakera asekelibuna nige serikali egenderete kusigasegera amagani yaba Kenya. The government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of income from the crop, even if it has not matured. We're also preparing interventions around making sure that the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we are also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year, from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. So I want to assure the country that the government is seized of the matter.
Muraibu ya Kenya Daktari William Ruto nigachakirio muroberio bwokurwe mirimo gochia sabasaye aiga sense ya Kenya asomojega obago kwariganirwa ase nyumba y'oboro ya State House imeyo mucho manene Nairobi. Ukwane kerekyo nigaberega kwene kibuna umuroberio yu nigura chikorosia mabaga mange yemirimo aso kubwaterana nababwatani naboigo ne chikambani au echo chiranyare ko bachigo konya basaye kwenyorera engeria nonye nabo nigaberega kurira yo chugwa kana chibesa gochia State University au naboigo chitivet eliko konya basabu kwenyorera amasomo. For us to get this nation to the next level, we must get all these young people into a space where we can export services, because we have a very strong human capital. We have the best, I can say that without fear of any contradiction, we have the best human capital in the world. And we must take full advantage of it. We have it in plenty. We are putting huge resources in educating and training that human resource, and we must get benefit out of it. I just announced that we are going to provide adequate funding for all our college and university students, because it is the single most important resource we have as a nation. And we are changing the law. Kenya must be the hub for export of services globally from Kenya. So, mujipange. And I'm telling young people in Kenya, mujipange, because that's where we are going. And this program is part of that whole puzzle on how we are going to get it right. From making sure that Nakuruase kiunga chigosoli etimu ya bamura ya rugby yeskuru ya Cardinal Tunga Mosocho ime ye county ya Kisii nigo yabage konyora nigo yabage kwenyorera ubunyankongo ase region ya Nyanza ase chigosoli chieti secondary magega bagendrete kuyarika nipokongo ase kiwango kia nationals asa bagosoli abo balenge kurawe ne captain chiabo naboigo coach enene yabo enene imanyikante buna Edwin Metobo nigo bagotebabuna asa matuka magega nigo bataraba bakwenyorera ububui kurende ase chinga kichiga nigo babere bakwenyorera ububui na nigo barachikugenda wika ase chi national ase babere bakweranira biya gucha saboro kya beskuru eyo asomokia bwoko basira wika banyorire obunyankonkobo muri kyo itokuru ase kiunga chigosoli Wycliffe Tyson Manyara otwaleganirie orobochuru tuanze you know the necessary. Etimu ya bamura ya rugby yeskuru ya Cardinal Tunga Mosocho kurwa Kisii County abo banyara ko abanyangongo ase region ya Nyanza ase chigosoli chie secondary bagendrete ko yarigania bakongu ase kiwango kia nationals abagosoli abo bakora wane captain chabo nabo igo coach nene yabo enene Edwin Metobo nigo batebire buna ase amatuko amagega nigo bagaiteiru ase regionals kolendo mwaka oyo basure nationals ase babakeire abarimu beskuru eyumbu yamono ase omukia na ogosirwa babaire anene goche asomorokyo obo omonene Nimindo captain rugby ijakuwa rahisi from the start, from form 1 tumekuwa tukitolewa hadi regionals, ijakuwa rahisi ndo tukue number 1 na tumeprepare for nationals na mindset yetu mpaka East Africa. Thanks to our coach, principal. First and foremost, I'd like to thank our chief principal for the support. Tunamshukuru sana, amekuwa nasi tangu mbali na pia tumekuwa tukiprepare, tumeset goals zetu so far, tumetick the right boxes, tunaendelea vizuri. Mindset yetu iko East Africa. I'm Edwin Metobo Mweri ya coach Cardinal Tunga Mosocho.
I want to take this opportunity first to appreciate our chief principal for the huge support that he has directed to our team, rugby. And I want to thank the school administration, the staff for the moral support that they have given the boys. Edini metobonigo akira aborokigwa abo ase okogendera kurwanira litalia Cardinal Otunga Mosocho ase egeti boigo ase birasime. On and off the pitch, they have been very disciplined. They have really fought for the school, that is the school badge, to ensure that we get Cardinal mahali ilikuwa inakaa kitambo. The boys are really working hard in class to balance both academics and co-curricular, and that is a good value that they are really portraying out. Nigo bararine endege kurwa Kisumu chitariki 31 Mutionyoyo kogenda Nairobi chinsemo cha M-Pesa Academy tika ase barachi kogosoli iko chakira chitariki 3 mpaka chitariki 5 Omutionyo 8 ase chitimu 3 chindanga ni chirachi kobwa chigenderere bosio kogosolia ne chitimu cha East Africa ase nse ya Tanzania. Kulipotera Gatembe kurwa ase giti ya Cardinal Otunga Mosocho nje Wycliffe Tyson Manyara ase ngobakanelya amaya etimu engimeyo ya rugby eimogeti elietalia gusi boigo na Nyanza. Mwanchomo ligeriria narai kurwa seke unga obutuko bwa lero gwakirembia muno ya bena sengencho wanta kuligeriria nabo igokonyegena igetembe tibigenda gutwara boligeri borobia nabo igotware obutuko borobia nabo igogendera kwegokeria emirobiri au ekerongo gotigana bosemia bwa getembe nabo igo mbia muno ya bene ocha seti mwengima itwa bwataranire kweneke kwa yanyorire asenjira ere yo wikirano nchani gonkoro kwa rutke muntu twara oboligeri borobia. Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mati, bagina ninjo. Aye, mutuli no turabioma, mutangi otatosire ire matongo makuru, mutuli. Ebiome byogona gutura, tumatige mutangi yonga ikuwa mutigete. Osire iroro kana uture ebiome gosembi mokonye. Ebiome byogona gutura ngai mutangi wale. Mutangi osire ire matongo makuru. Ine nkwana mono eregete erengete abasamaro baminta abasamaro basomera n'usweta basamaro n'abasweta bone nkwana era nabwa abantu barenga abatuli byoma bagutura kabi bagutura abatuli byoma mutuli no tura byoma mutangi yosire ire matongo makoro data mono nyombe yoke mingi cyo musamaro na kerema eho mukira ngumbwa n'umwana ukiremo takiete boye bono mutangi bona abasamarali zo bakiete guki naho bagotunga data mutangi mutuli no turabyoma mutangi yosirere matongo makoro igo inyora kalibi ketikali baina ni tata inyore zabantu baho bali Baraka ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mati, bagina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yego toke miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwa seche company au obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwa seche company au amajani kurwa seche company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa seche company ya MRM aywale ayechi size au nabego ni chirangi au nkonya bale black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro
totigara magega agirira rero bwikumburire bintu biga asili guriria mubuko asamange totalire asinsemo cha Uhuru Complex eyuerangi na magacho a Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera search number chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.